Эрзянь кель, комсьветееце урокось. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Императивесь аволь объектной формасо. Тон вечкть. Тынь вечкеде. Тон иля вечке. Тынь илядо вечке. Мелеть улемс вечкевиксэкс – вечкть. Вечкть свал весе седейсэ. Вечкеде эрямс ды эрядо вечкезь. Вечкеде ансяк мелень путозь. Иля вечке чинь стямсто, а кармить эйкакшонк. Илядо вечке, ды весемесь эрямосонк лотки. Объект марто. Вечкемак аволь пек ды нардевстэ. Кандыть монень сёрматнень. Иляк стувто тердемс Мишань. Пётр, пекстык вальманть. Путык ваканонть столенть лангс. Ловнык те книганть. Максык монень книгат. Объекттэме. Нейке тердть врач. Иля юта ульцянть трокс. Иля яка чокшне ланга ськамот. Вант монь лангс. Кунсолодо тонавтыцянть. Моледе видьстэ ды мейле керш ёнов. Илядо тарга. Вастомазонок.